kesksuvised tervitused Pärnus või Tallinnast. See äge Baltimaade vanim auruvedur, milles ma istun, ei vii mind küll tänapäeval aastal 2020 mitte kuskile. Ma võin siin istuda päevi, endiselt jääb ta samale kohale. Põhjus, miks ta siin on, on see, et ta tähistab seda asukohta, kus aastast 1896 paiknes Pärnu esimene rongijaam. Rongiliiklus elavdas oluliselt ka Pärnu linna konkurentsivõimet ja tõi suvekülastajaid veel rohkem Pärnusse, sest ennist saabusid nad siis kas merd mööda või postihobusega. See vahva vedur ei ole ainukene asi, mis meenutab veel seda, et raudtee üldse Pärnu südalinna saabus. Siit üldse mitte kaugel, cirka 100 meetrit, asub taas elustatud raudtevalitsuse villa, mis kuuluski tol hetkel raudtevalitsusele, aga tänaseks päevaks on seal hoopis midagi muud. Mul on siiras rõõm ja au olla Pärnu tõelise südalinna pärli raudtevalitsuse villa hoonete kompleksis. See nimi tulenebki 1920. aastatel raudtevalitsusele kuulunud hoonest ja seda sümboliseerib see kaunis kompleksi valge juugendstiilis hoone, mis on eriti oskuslikult, nagu te taamal näete, ühendatud kaasaegse arhitektuuriga. Ja see on juba puaarhitektide mõttetöö ja looming. Selle kauni villa teeb veel erilisemaks see, et ta on tõeliselt kaunis kooskõlas loodusega. Nagu te näete, siin on palju puitu ja siin on päris muru. Ehk siis need armsad elanikud, kes siin on, ja ka armsad töötajad, kes seal on, ja ka nautlejad, nad saavad osa sellest, et nad on küll südalinnas, aga ümbritsetud loodusest, mis on üks eripära selle samale hoonete kompleksile. Uskuge mind, kas paistab päike või sajab vihma, Pärnu on alati armas ja erakordne ja idülliline. Ja parimaid soove võib saata postkaardiga, aga erakordsemad elamused saate ise tekitada. Seega uskuge mind, Pärnu ootab teid igal aastajal ja iga ilmaga.